No hay duda que la técnica de timelapse es asombrosa, pero realizar remedio de la naturaleza con cambios repentinos de clima puede dar problemas que terminen en un desastre. Y más aún si no tienes temporalizadores que te permitan programar las fotos, ya que las secuencias fotográficas van de cientos de imágenes a miles. Pero las composiciones finales valen todo el esfuerzo.